لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل وحسن الختام عند انتهاء الأجل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال سيدنا الإمام العارف بالله سيدي أحمد الرفاعي الكبير رحمه الله تعالى وقدس سره العظيم، ونفعنا والمسلمين بعلومه وعلوم الصالحين، آمين. في شرح حديث النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: نظر الولد إلى والديه عبادة. Dhinèng ngabâsa ana' dâ' ka duwâ' orèng seppona walad panèka ibadah. إلى أن قال رحمه الله: أي بني. Kènè'. Kan kamu ini? أي بني. Lerres. أي بني, hè ana' kaulâ, فاعلم, onènga sampèyan, أن عالم أسرار المحبين والمطلع على همة المشتاقين طيب الدنيا للعارفين بذكر الخروج منها. Kènè' sakonè' ghi. فاعلم, bân onènga, maka onènga sampèyan dâ' saongghuna alamma rahasia-rahasiana orèng al-muhibbin, والمطلع, bân tempat sè paddhâng atau kennengngan paddhâng, على همة المشتاقين, atas himmana orèng-orèng sè rindu, طيب الدنيا, om-ro'omma dhunnya, للعارفين, bagi orèng-orèng al-arifin. Dhâddhi beliau ka'dinto membahas tentang alam asraril muhibbin, tempat-tempat sè palèng indah bagi orèng-orèng sè cinta ka Ghustè Allah, parkara sè malolo tampa' ka orèng-orèng sè kerrong ka Ghustè Allah, parkara sè palèng ro'om ka orèng-orèng al-arifina billah. Napa ca'èpon? بذكر الخروج منها, panèka kalabân enga' kalowar dâri dhunnya. كما طيب الجنة لأهلها, akadhiyâ sennengnga sowarghâ dâ' ka ahli jannah. بذكر الخلود فيها, kalabân nyebbhut langgheng è dâlem jannah. Dhâddhi manabi orèng-orèng semma' ka Ghustè Allah, manabi enga' ka patè, senneng. Okorna samangkèn dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, ketika enga' ka patè, senneng menapa bhunten? Allah. Anu, ghi' namen lagi. Ghi' namen ca'èpon. Alasanna bâ'-abâ' namen malolo. Ka'dinto? Ta' kasusu iki, iki. Katon ghi' ta' nemmo kapaddhângan. Allah, Allah. Tinggal sanaosa di ujung umur sekalipun, mandhâr èrezekkiyaghina parasaan kadhi ka'dinto kan. Sè pas senneng karo. Kan jhâ' la adu'a Kè Jufri manabi ngèmami tahlil, والشوق إلى لقائك. Ya Allah, nyo'on abdhina bisa kerrong kaangghuy apangghi sareng ajunan. Ètabâr bân ca-kanca, cè' sakènga bisa tapangghi samangkèn, ca'na. Cè' saèna, Ghustè, sabellunna matè ka'dinto. Nabi Musa, ahad min ulil azmi, ta' èparèngaghi bân Ghustè Allah. Pakè rong, ènga' tao rèng jâ' pon. Polana ghun èpèteng. Harusnya nangko-nang, ngghi. Nangko-nang, ngghi. Allah, Allah. Luar biasa, ahwal min ahwalil arifin billah. Kerrong ca'èpon, manabi orèng ampon semma' ka Ghustè Allah, akadhiyâ kerrongnga sowarghâ ka ahlil jannah. Ma' tegger sowarghâna. Penduduk sowarghâ kadhiyâ bidadari, nah. Nèka kerrong ca'èpon ka orèng-orèng al-arifin billah, orèng-orèng muttaqin, kerrong sara. Bidadari nèka manabi ngataowèn orèng soleh. Pernah mator dân kaulâ ka panjhennengngan, neng sèttong hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bidadari manabi ngataowèn ka orèng soleh, èsakè'è bân rajina. Èdu'aaghi dhâr matè, rajin bân bidadari. Iya. Dhâddhi, jhâ' ra-sara, jhâ' ra-sara. Sakejjhâ' aghi' dhin bulâ ghi nèko, èpon. Cè' saran ka lakèna. Cè' saran ka lakèna. Sènga' mè' kadhibi'in ghulâ, ghulâ ghu ghânèka. Mè' ta' apolong sampèyan. Kènto bâdâ hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sè ka'dinto. Sampè' sadhâjâna ka'dinto. Kerrong orèng-orèng sowarghâ, sowarghâna dhibi' kerrong ka ahliha. Allahumma ij'alna min ahlil jannah. Bâri' sè ta' tarèma, rè. Bânnya' sè ta' tarèma. Kadhâng-kadhâng mattowana pro. Oh, ta'. Sè kan gini, padâ manossa, nah. Nang-tennang. "Wala syai'a ahabbu ilal muhib min liqa'il mahbub." Dan tiada sesuatu pun yang lebih dicintai kepada orang yang cinta daripada bertemu dengan yang dicintai Allah. "Walaulal ajal allati katabahallahu 'alal mushtaqin," dan seandainya bukan ajal, waktu-waktu yang telah dipastikan itu ajal, allati katabahallah, sè ampon amastèyaghi dâ' ajal pasèra Allah 'alal mushtaqin, atas orèng-orèng sè kerrong, lamatat arwahuhum fi abdanihim, maka sungguh matè ponapa ruh-ruh mereka di dalam badan mereka, li syiddatil ishtiyaqi ilaih, karena sangat kerrong dâ' ka Ghustè Allah. Cè' nèka bâdâ bâktona. Tanggal sekian, tanggal sekian, jam sekian, bânnè arè matè. Mon tadâ' bâkto. Jhâ' sakèng tadâ' bâkto, bisa mèlè dhibi', èpatè'è dhibi'. La pas dhiyâ, èko. Bâdâ dusa'aghi, kan? Èngghi ta' kèngèng polana. Tarèng bunuh diri pun tadâ' errohna maksudda. Errohna èpatè'è bân kencangnya rasa rindu. Tapè èngghi ghânèka, likullin ajalun musamma. Ampon bâdâ pastèna bi' sèmbhâng. Qala Anas radhiyallahu anhu, qila ya Rasulullah. Èmatorè, "Ya Rasulullah, lau syaa Allahu an yadumal baqa' li awlihi fid dunya." Seandainya kasokan pasèra Allah dâ' kodhu malanggheng Allah al-baqa'a, dâ' kalanggheng li awliyaihi, dâ' wali-walina Allah fid dunya è dhunnya. Jhâ' sakènga ta' èngghi Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Allah ka'dinto pakasokan maodi' kekasih-kekasihnya di dhunnya ka'dinto ta' matè sampè' arè kiamat. Faqala, maka adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya'ballah, engghân siapa Allah, ta' kasokan. Ayyaj'alal khuluda, dâ' kodhu adhâddhiyâghi Allah al-khuluda dâ' kalanggheng li awliyaihi, kaangghuy wali-walina Allah fid dunya è dhunnya." Enjâ'. Ta' kasokan Ghustè Allah. È dhunnya kan darul imtihan, darul fana, darul bala. Masa Ghustè Allah akan membiarkan orang-orang yang dicintainya malolo neng è darul imtihan? Pas malolo èsabâ' neng è jifa. Pandang bân orèng-orèng sè rès ta' bârâs jhâ' mola. Allah. Sè bârâs jhâ' bâbâna gitu. Bal ikhtara li awliyaih. Tapè mèlè Allah kaangghuy wali-walina Allah wa ahibbaih, dan orang-orang yang dicintainya, ma indahu, dâ' parkara sè bâdâ è ajunanna Allah, min jazili karamatihi, nyatana dâri agungnga paparèng-paparèngnga Allah. Ama ta'lamuna annal habiba yashtaqu ilal habib? Ponapa ta' onèng sampèyan kabbhi dâ' saongghuna Al-Habib, orèng sè cinta, yashtaqu, panèka kerrong, ilal habib, dâ' ka sè èkacintaè. Fatuba liman kana ruhuhu wa rahatuhu fi liqa'illah. Maka dhinèng keberuntungan liman panèka èkaandi' orèng kana sè bâdâ ruhuhu, ponapa errohna man, wa rahatuhu, bân kasennengnganna man, fi liqa'illah, panèka è dâlem apangghi sareng Ghustè Allah. Allahumma ij'alna min haula. Amin, amin. Amin. Wa hukiya anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu qala li rafiqin lahu. Bân ècarèta'aghi ponapa saongghuna Abu Hurairah radhiyallahu anhu panèka madhâbu Abu Hurairah dâ' kanca, bâgi Abu Hurairah dâ' kancana, "Aina tadhhabu?" Ka kamma sampèyan? Faqala, maka mator Rafiq, "Ashtari syai'an li ahli," bhâkal mellè kaulâ dâ' sesuatu kaangghuy kaluwarga kaulâ, entar ka pasar lè-mellèya. Faqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu lahu. Maka adhâbu pasèra Sayyiduna Abu Hurairah dâ' ka Rafiq lahu, "In qadarta tashtaril mauta li faf'al." Jika bisa kamu membeli kamu dâ' kematian, li kaangghuy kaulâ, faf'al, maka berbuatlah kamu. Mon bâdâ rèng juwâl matè, mellèyaghi ghulâ ghi. Mellèyaghi ghulâ sèttong, ya, kaangghuy Abu Hurairah. Allah. Siap, siap. Ma' tèghârâ Sayyidina Abu Hurairah, Kè Hasani, Sidogiri, ca'èpon, nèka thiqah carèta nèka. Manabi bâdâ kèyaè-kèyaè ajhâbis, otabâ sabâgiyân tamoy sè lakar nogghâ, dinilai nogghâ pèkkèran sareng beliau rahimahullah ta'ala, madhâbu beliau nyo'on du'a. Kaulâ nyo'ona sombhung du'a. Du'aaghi kaulâ mandhâr dhuliyâ sèdhâ. Nèka Kè Hasani. Allah. Pas ta' tako'. Rahimahullahu ta'ala. Bahkan ca'èpon pernah Kè Hasani ka'dinto madhâbu, saampon lastarè ka Mekkah, pernah adhâbu, "Mandhâr ta' èpastèya ka Mekkah polè ghulâ." "Aponapa, Kèyaè?" "Ghulâ sè ka Mekkah ka'dissa' sampè' abhâjâng pernah sakalèyan kalowar bâkto karna sibuk." Dhâddhi lebbi nikmat abhâjâng fi awwali waqtiha jama'atan, ètèmbhâng parjhâlânan karna ta'ab, capè' sampè' makalowar solat dâri bâktona, sanaossa parjhâlânan kahajiyân. Dzauq nèka hal. Nèka orèng-orèng khusus sè andi' nga' nèka. Sampè' sabâgiyân kèyaè Sumenep ka'dinto èpamangkana omroh, ri'-bâri', madhâbu, "Bhunten, tèngghâl nyarè'aghi sè laèn." "Aponapa, Kèyaè?" "Ghulâ morok, ah. Ghulâ morok, Kèyaè." Padâ remma pottrana tatangghâ nèka ètètèpaghi ka ghulâ. Tèngghâl ghulâ sennengngan morok, ghi, jhâ' ghulâ marè hajji, ghulâ marè omroh. Ghulâ sennengngan neng bân santrè. Subhanallah. Dzauq. Hal. Nèka ta' neng bellè, bhunten. Nèka paparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In qadarta tashtari, ay an tashtariyal mauta li faf'al." Mon bâdâ rèng juwâl patè bân maot, mellèyaghi ghulâ sèttong, ghi. Dhâbuna Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. "Fa innahu tala syauqi ila rabbi." Maka saongghuna parkara, tala syauqi, lanjhâng ponapa karinduan kaulâ, ila rabbi, dâ' Pangèran kaulâ. Terro tapangghiyâ ca'èpon, polana jhât sè mabâdâ, sè aparèng kaimanan, sè mabisa abâ' adikkèr. Duh, abâ'-abâ'ân tako' tapangghiyâ. Makè la paètokola, tokol, tokol, bâdâ remma polè, jhâ' la kasokana. Ya Allah, sè pentèng odi' bâ'-abâ'ân nèka berusaha, berusaha kadhi napa sè ta' terlalu èbhendhuna bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Allah bhendhu dâlem sè la hak. Jhâ' bâ'-abâ'ân sè la nyala ongghu. Mon bâ'ân la salè orèng, pas ta' nèng bhunten sè bhântowa. Mongko pakerapa kabbhi orèng. Laoku, padahal padâ makhlok arè kan, padâ cellot arè kan. Manabi dhâbuna Mas Amir, ta' rabu Kè Amir. Cellot yang bernyawa, ya. Tanah yang bernyawa lagi. Ya. "Wa innal mauta ahabbu ilayya min syurbil ma'il barid lil 'atsyan." Bân saongghuna matè panèka lebbi èkacintai dâ' kaulâ ètèmbhâng ngènom aèng sè cellep bagi orèng-orèng sè cè' pelkan. Cè' pelkan. "Wa ahla minal asal." Siap. Lebbi manis ètèmbhâng maddu. Maddu. Masya Allah. "Tsumma baka buka'an syadida." Bilâ sè padâ. Kemudian nangis molar Abu Hurairah kalabân tangisan sè syadida, dahsyat. Nangis ongghu. "Wa qala wa syauqah ila man yarani." Dhu kerrongnga abâ' dâ' ka Allah sè ngaolatè Allah dâ' ka abdhina. "Wa la arahu," bân ta' nèngalè abdhina dâ' ka man. Ughsyiya alaih. Bân kalènger Abu Hurairah. Apa bâdâ Abu Hurairah? Ya Allah. Subhanaka ya Rabb. Ajhâr, Bâ', kèto ajhâr. Ya Allah. Ajhâr. Ki ajhâr, ki tiga. Sekolah. Ya Allah. Qila li Uwais rahimahullah, "Kaifa asbahta?" Kadhi ponapa dhâddhi ajunan? Maso' bâkto ghu-lagghu ajunan, qala, "Kaifa yusbihu man idza asbaha la yashtahi an yumsiya, wa idza amsa la yashtahi an yusbiha, wa tala syauquhu ila muna qalbih." Bagaimana dhâddhi man pasèra orèng? Idza asbaha, sè nalèkana maso' bâkto ghu-lagghu ya man, la yashtahi, maka ta' terro man an yumsiya dâ' ka maso' lem-malem man. Bân nalèkana maso' bâkto lem-malem man, maka ta' terro man dâ' kodhu maso' bâkto ghu-lagghu man. Wa tala syauquhu ila muna qalbih. Bân lanjhâng ponapa kerrongnga man dâ' ka cita-cita hatinya man. Kadhi napa saè ajunan Kè Wis? Duh. Ghi' nga' nèka pon. Dhân ghulâ samangkèn ghi' dâ' remma orèng ketika ghu-lagghu ta' terro dâpa'a ka lem-malem. Dhân la lem-malem ta' terro dâpa'a polè ka ghu-lagghu. Ta' kellar mèkkèrè kerrong ghulâ. Ta' kellar mèkkèrè kerrong, terro dhuli acabis ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Allah. Qala Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, "Kuntu asiru fi ba'di hitanil Basrah." Bâdâ kaulâ panèka ajhâlân kaulâ fi ba'di hitanil Basrah, è dâlem sabâgiyân benteng-benteng atau paghâr kota Basrah. Fara'aitu syabban maridan asy'atha aghbara. Maka nèngalè kaulâ dâ' ka pemuda sè songkan, asy'atha, sè kusut, aghbara, sè berdebu, mustaqbilan lil qiblah, sè madhep otabâ halè madhep dâ' kiblat. Yaqul, halè berkata dia, otabâ sè, sè ta' ca'na. Sè dhâddhi sèfat karna ka'dinto nakira. Mon dhâddhi hal manabi ma'rifat, ca'na. Yaqulu, sè mator ya syab, qurrata aini, dhu lep-cellepa mata abdhina. Tala syauqi ilaik, lanjhâng ponapa kerrong abdhina dâ' ka ajunan. Wa ma ana alqak, wa ma ana bân ta' dâteng bâkto an alqaka dâ' kodhu tapangghi abdhina dâ' ka ajunan. Fa ila mata tahbisuni anka. Maka sampè' bilâ nahan ajunan dâ' abdhina anka jhâu dâri ajunan? Pas bilâ abdhina ka'dinto sè matèya? Pas bilâ sè matèya abdhina? Allah, bânnè kèng rajâ otang nèka. Pelengngen kok la sè ngadhebbhâna otang kok. Pas terro matèya, bânnè nèka. Nèka kèng kerrong ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' dhika dina makè la ta' odi' polè, mon ta' èkendhâi bân rowa kok. Lah, bânnè putus cinta. Mèkkèrè nèka salbut, mèkkèrè nèka salbut, pas terro matèya. Bhunten, kèng syauqan lillah wa hubban lahu subhanahu wa ta'ala. Allah, Allah. Fa qultu, jadi meratap sanèka. Asy-syab, pemuda ini meratap begitu. Fa qultu, maka mator kaulâ, dhâbuna Malik bin Dinar, "Ya syab, wahai pemuda, hadzal waqtul ladzi yatlubu fihi al-ahibbatu mahbubahum." Dhinèng panèka, artèna panèka matè, panèka bâkto sè nyoprè film ya ladzi pasèra al-ahibba, orèng-orèng sè cinta, mahbubahum, dâ' ka sè èkacintaè ahibba. Jhât ghânèka jhât sè èrè-sarè bân orèng sè cinta bân kerrong ka Ghustè Allah. Faqala, maka adhâbu, maka mator, "Ya syab, al-habib fi kullil awqat maujud." Dhinèng sè èkacintaè è dhâlem sadhâjâna bâkto panèka bâdâ, laisa bimafqud, tadâ' mahbub panèka, tadâ' al-habib panèka bimafqud, èlang. Bal hadza al-waqtul ladzi tudhhirul ahibbata. Bâli otabâ tapè dhinèng panèka, dhinèng panèka bâkto, al-waqtu panèka bâkto, alladzi tudhhirul ahibbatu, sè majellas pasèra orèng-orèng sè cinta atau menampakkan ihtiraqahum, dâ' keterbakarnya al-ahibbah bihabibihim, kalabân sè èkacintaè ahibbah. Wa yaksyiful mustaqun, bân mokka' pasèra orèng-orèng sè rindu kitmana sarairihim, dâ' ka rahasia asrar mereka, bihaijani niranil isytiyaq, kalabân ngolap, napa bahasa Indonesia, bisa? Haijan. Èngghi bergeloranya, Gejolak, gejolak. Bergejolaknya api rindu ila munahum, kepada yang dicita-citakan al-ahibbah. Boh, mon nga' sampèyan nèka, hadza al-waqtul ladzi yatlubu fil ahibba mahbubahum. Dâddhi hadza ghânèka saat itu bânnè matè. Hadza bânnè maot. Tapè waktu lakar nèka sè èpènta lakar orèng-orèng sè cinta Ghustè Allah. Sè can pasèra Malik bin Dinar, jhât matè. Tapè dhâbuna ghânèka bhunten, bânnè nga' ghânèka malolo. Nèka lakar bâkto. Manabi kadhi ka'ènto, bâkto tampaknya kerinduan orang-orang yang rindu kepada Allah ketika hatinya bergelora, ketika Bergejolak. Bergejolak api cinta di dalam hatinya. Èngghi bhunten pola ta' pas, napa nyamana, ta' pas kodhu nga' nèka bâbâna. Pas arèya sè maksod ta' pas talaor terros, lè. Èngghi, bâdâ bâkto-bâkto haijan. Meskipun berapa detik, berapa menit, napa polè sampè' setengah jam saarè samalem, puh. Puh. Wali ghânèka. Allah. Dhâbuna Gus Anam. Pola kellar 3 mennit kanè. Pola kellar 3 mennit, dhâbuna ghurun Gus Ipul nèka. Andi' parasaan nga' ghânèka. Ghi' wasa tes-tes nè' sakonè'. Coma bâ-abâ'na mè' ta' bisa tèghel tes nèka. Sanaosa ta' pakodhu nger-klenger kan. Ter-ngeter nè' sakonè' jhâ' mola, yap-kasiap nè' sakonè' tes bân malem. Ya Allah. Ladzah. Kenikmatan-kenikmatan cinta dan rindu ka'dinto luar biasa. Wa hukiya anna rajulan min ahlil Basrah baka. Bâdâ ècarèta'aghi ponapa saongghuna seorang laki-laki dari ahlil Basrah panèka nangis. Ala syauqi, atas rindunya dia, hatta dhahaba ainah. Saèngghâ èlang ponapa kedua matanya, artèna rabun. Tsumma qala, "Ilahi, dhu Pangèran abdhina, ila mata la alqak, sampè' bilâ ta' tapangghi abdhina dâ' ka ajunan? Fa bi'izzatika, maka demi keagungan ajunan, lau kanat baini wa bainaka narun taltahib, ma raja'tu anka bi'aunika wa taufiqik." Lau kanat, jika ada, yaitu di antara aku dan di antara engkau, narun, ponapa apoy, taltahibu, yang lap-ngolap, ma raja'tu, maka ta' abâli abdhina dâri ajunan, bi'aunika, kalabân partolonganna ajunan, wa taufiqik, bân kalabân taufikka ajunan, hatta asila ilaik, sampè' dâpa' abdhina dâ' ka ajunan, wala ardha minka bidunik, bân ta' ridha abdhina dâri ajunan, bidunik, dengan selain ajunan. Tenjhâ' sakènga pas abdhina Ajhâlân di lautan api ajunan bâdâ è seberang, pagghun ajhâlân abdhina. Bi'aunika wa taufiqika. Mè' kèng cè' maso'an ngara Imam Ar-Rafi'il Kabir. Allah, nèka sahibul qalbil muhtariq. Masya Allah. Oke, orèng-orèng nèka. Dan kaulâ terus terang, ri-bâri' Kè Holis madhâbu, marèksanè. Ghântèna kitab ponapa Kè Baha' kadhi polè. Ghântèna kitab ponapa, daster ya. Dan kaulâ condong ka Al-Burhanul Muayyad. Tarètanna kitab ka'ènto. Lakar lem-dâlem lakar. Cè' kadhiyâ kitab terakhirra Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rifai. Kèng kitab biyasa, kèng èssèna semma' ka hikam. Dhâddhi tujuan-tujuan tapè bimbingan. Manabi ka'ènto kan halah. Kan ahwal. Sè keperluan, sè bisa ètolès. Sè bâdâ sè ta' bisa ètolès. Bisa ta' ètolès. Manabi kan sa' bimbingan-bimbingan, pon. Bagaimana abâ' ka'ènto dâ' ka'emma abâ'. Kan pon ta' jauh beda. Ta' jauh beda. Kita istikharahkan saja, nyo'ona pas ka sè tan-tarètan sadhâjâ pabila. Manabi ampon, ponapa ka'ènto, manabi ampon hatam ka'ènto. Insyaallah pola kasokan ka'ènto kan sakalèyan aghi' insyaallah bâdâ. Lastarè ghânèka manabi kasokan bulân Ramadan, pas hataman, pas ghântèyan kitab anyar. Manabi èantosaghi ka Sabâl, ya atorè. Ghâring kasokan sadhâjâ. Tapi bâdâ madhâbu bâgiyân ghânèka. Bilâ bulân Ramadan, cè' rajâna ghânjhârânna, pas èlibur. Pas binè'an. Can bâgiyân binè'an siapa sa'-massa', can. Allah, Allah. Èngghi. Ka'dinto? Ka'dinto? Èngghi, èngghi, èngghi. Ya, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ngèrèng kasokan, bilâ disepakati saos. Ngèrèng kasokan manabi abdhina. Ya marhaba, ya marhaba. Ta' ponapa. Qala rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Qila, ka'ènto bâdâ kalimat taufiqika. Dan kaulâ malem èkèrèmè risalah sareng Syaikhina Syekh Ali Ahmad Jabir, hafizahullahu ta'ala wa rahima abah. Radhiyallahu anhu. Dhâbuna beliau, "Arèya bânnè odi' rè bânnè kèng karna bâ'na dhâddhi rèya, dhâddhi rèya, dhâddhi rèya. Bânnè polana bâ'na bisa nompa' rèya, nompa' rèya, nompa' rèya, otabâ kalambhi rèya, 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 otabâ andi' pangkat rèya, rèya." Enjâ'. Masalana odi' rè taufik, sih. Taufik. Semangat sè èparèngaghi, kakowadhân sè èparèngaghi bân Ghustè Allah ka engko' bân bâ'na, dhâbuna beliau. Bâdâ kalimat taufik nèka, malem. Para tèdungnga ka'dissa'. Betapa bânnya' orèng rèya sè dhâhirra lebbi molja bân engko' bân bâ'na, tapè enjâ' rèya ta' ashalawat saarè samalem ta' dâpa' 100 kalè ambu. Bâdâ orèng-orèng ro can orèng, can masyarakat, masè ta' andi' pangkat sakalè, kellar ka 15.000. Kellar ka 20.000, kellar ka 10.000. Ashalawat malolo. Arèya masalah taufik, mon la èbukka' bân Ghustè Allah taufik, pas èparèngaghi ka bâ'na, jârèya al-amr sahl. Dhâddhi, mangkana èpakon sareng nyo'on taufik, nè. Nyo'on taufik, manabi bhâsana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa-napa nyamana, Allahumma a'inni al-ma'unah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Qila, èdhâbuwaghi, kana li Fathil Musili rahimahullahu ta'ala ibnatan arifatan. Bâdâ panèka èkaagungè Al-Imam Fathul Musili rahimahullahu ta'ala, pasèra duwâ' ana' binè' sè arif kaduwâna. Ajib. Binè' nèka. Mon pon dhâddhiyâ dhâddhi. Mon la ca'na. Duh, andi', anu, lahir polè, Ka'? Iyâ. Berubah? Iyâ, anu. Cewek polè. Binè' kok. Enggak sih, kurang anu, Ka', ro. Ada. Kèng binè' polè, can kèng binè' polè kok. Èrè kendhâ' rem. Padahal. Padahal kan nèka, ibnatani arifatan. Sè satèya binè' sabila, binè' kèya. Sè satèya binè' kèya. Alhamdulillah. Pas sampè' bâdâ dhâbuna orèng seppo, orèng seppo, lè'. Sènga' iyâ, Cong, mèlè binè' iyâ, Na', iyâ. Jhâ' palopot, Na', polana pabhâghusè, Na', teppongnga bân tellor, Na'. Mon dun-adun bincong, bun bincong, Cong. Allah, Allah. Takhayyaru nutafakum. Fa kharajata ilal hajji, maka kalowar kaduwâna dâ' ka hajji. Falamma waqa'at a'yunuhuma, maka ketika tomibah, jatuh apa kedua mata mereka, alal bait, atas Baitullah, qalat ihdahuma lil ukhra, maka adhâbu pasèra sala sèttongnga kaduwâna dâ' sè laèn, "Ya hadhihi, ahadha baitu rabbi?" Eh, Lè', sè can buka tebak. Eh, Bu', ya hadhihi. Ya ukhti hadhihi nèka. "Ahadha baitu rabbi?" Ponapa dhinèng panèka, panèka dhâlemma Pangèran kaulâ? Faqalatil ukhra, "Na'am." Iyâ, arè Baitullah. Fasahat sayhatan. Maka acerrèng ihda kalabân sèttong cerrèngan, wa matat min sa'atiha. Bân matè dia di saat itu juga. Di saatnya sayhah. Allah, matè, Pak. Pegghâ' langsung lagi. Langsung padang. Wa qalatil ukhra, "Ilahi asyku min nafsi ilaik." Ini sè sèttongnga nèka. "Dhu Pangèran abdhina, asyku min nafsi ilaik." Dungngaddu abdhina. Min nafsi, dâri abâ' abdhina dâ' ka ajunan, wa qad tala syauqi ilaik. Bân ongghu-ongghu lanjhâng ponapa kerrongnga abdhina dâ' ka ajunan. Ah, ah, ah. Taquluha, sè ngoca' al-ukhra dâ' ah, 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 hatta matat. Matè kabbhi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalaor neng è dâlem rassana neng è. Rassana apa, Lè'? Iyâ, ah. Manabi neng è thariqah biyasa. Manabi neng è hadrah. Padâna bân orèng al-hadi atau mursyid. Ah, bâdâ ma'nana. Acerrèng asa ka Ghustè Allah. Bânnè. Ah, ah, lah, ada main-mainan. Oh, oh. Bâdâ ma'nana kabbhi. Matè, Pak. Ghi' makè ta' matè kan. Bânnè pas noro' lagu, bhunten. Bâdâ ma'nana ka'dissa' neng è tasawuf. Bâdâ. Ah. Nabi neng è ajunna Abuya Abbas rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Abuya manabi adhâbu, "Ah, aduh, kabbhi." Manabi Syekh Darwis, rebbu pas. Ah, rebbu langsung. Aosaè nomi rè marè. Bâdâ Syekh Muhammad Darwis asmana. Sè ajâgâ dâlem konana Abuya Said Muhammad Syekh Al-Taibiyah. Ghi' bâdâ sabâgiyân kèng seppo, pon cè' seppo. Allah. Wa qila li Abi Bakar Al-Wasiti rahimahullah, "Ma Hadiratul Quds?" Apa Hadiratul Qudsi itu? Dhinèng ponapa panèka Hadiratul Qudsi? Napa Hadiratul Qudsi? Hadirah ka'dinto ma'na sala tempat. Mon Hadiratul Qudsi ka'dinto bâdâ sè ama'naè sowarghâ. Sè maksod ka'dinto tempat otabâ bâkto sè palèng èkasennengngè hamba-hamba Allah yang dekat kepada Allah selama di dunia. Huh, dâpa' ka Hadiratul Qudsi. Ca'èpon orèng-orèng wali. Wasala fulan ila Hadiratul Qudsi. Artèna dâpa' ka sèttong bâkto sè lakar betul-betul istimewa. Qala hiya hadiratun, dhinèng hadiratul Qudsi panèka hadirah, tempat otabâ bâkto ja'alahu Allah, ja'alaha Allah, sè adhâddhiyâghi dâ' hadirah pasèra Allah, listima'i kalami, untuk mendengarkan kalam Allah, wa munajati, bân tor-mator dâ' ka Ghustè Allah. Wan nadhar ila wajhi, bân ngabâs dâ' ka salèrana Allah, haitsu sya'u, sakèrana kasokan mereka, wa mata sya'u, dan kapan kasokan mereka, wa tala qaulahu, bân maos Abu Bakar Al-Wasiti, "Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum." Bân panèka èkaandi' sampèyan kabbhi è dâlem jannah, dhinèng parkara tashtahi, sè terro, anfusukum, ponapa bân sampèyan kabbhi. Jannatu nèka zahirnya ayat menunjukkan sè koca' fiha ay jannatuz zakharif. Jannatuz zakharif è akhèrat ghu-lagghu. Tapè bagi al-arifina billah, orèng-orèng wali, jannatul ma'rifah fid dunya maujudah. Nèka sè èkoca' Hadiratul Qudsi lil auliya wal arifina fid dunya. Èngghi sè ghellâ' Mon teppa' dâpa' ongghu makè ghun on. Padhâng ka Kanjeng Nabi, ya, dan Hadiratul Qudsi, ya, ya. Mas ngremmes ka'dissa'. Ya Allah. Allah, Allah. Sobung pas tadâ' sè arghâ. Tadâ' sè arghâ, sobung sè arghâ nèka pas tadâ'. Arab sèro. Èngghi, oh. Oh, oh. Oh. Mangkana bâdâ istilah napa nabi dâri thariqah, tasawuf, bâdâ dzikir sadr. Aduh, ini kan luar biasa mana bisa menghayati. Nanti. Insyaallah, manabi bâdâ, insyaallah manabi ru-ghuru rabu, bâdâ ru-ghuru sè nga' nikah, pas bisa bâdâ munsyidah, ngatorna sadhâjâ majâni, insyaallah. Bini anu mana ka kumpulan kolè. Ha, illa. Tako' bini. Tako'. Ya, tak ketemu gini, tak ketemu. Bini, ah. Ngètèk kowe. Allah. Orèng senneng ngètèk nih. Gitar apa ya? Bini. Iya, orèng senneng ngètèk. Gitar, gitar. Ashabul ahwal ta' sami bhunten, alam-alam beda, papareng di Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiratul nafsi. Hadiratul Qudsi. Allah, Allah. Oh. Bâdâ lakar sè dhâbuna Syekh Shalih Ribarin, wudda, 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 wudda. Lagu-lagu. Sèttong apa, Lè'? Ana, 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 abdhina, Ghustè. Abdhina, abdhina. Rè kan ghilâ, rè kan. Lakar majânin ongghu. Ya, majânin ongghu. Sokanya majânin kan ta' bâdâ bân sè laèn. Ta' bâdâ bân sè laèn. Al-jununu fununu. Cem-macem. Pas kun, lagu ngoca' ana-ana. Ana-ana menono, telak bân sè binè. Engko', engko'. Telak bân ko'. Telak tuh kayak gitu. Terus. Sempat anakku. Sempat keluarga boleh. Keluarga boleh. Tanya'aghi, ma' bânnè telak bân kèyaè ro, Lè'. Bânnè karo sè nellak ghulâ, abdhina sè nellak. Jhâ' pas ghun mana wirid teng malemma, ghulâ sholat, ghulâ maca Qur'an, pas wirid-wiridna ghun ana-ana. Boh. Ya Allah, dhâddhi empèyan sè ta' endâ'. Rogi empèyan, Lè', ollè ghulâ. Ontongan ollè karo ghi' sampèyan. Dâ' remma, Kè? Karo tor-catoran bân Ghustè Allah, mon ghulâ bân sampèyan ghun maca ghulâ. Hal papareng di Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Qala Ibrahim bin Adham rahimahullah, "Dakhaltu Jabal Libnan." Maso' kaulâ dâ' ka Ghunong Libnan, fa idzan, maka ketika itu, fa idza dakhaltu ana, dinèng kaulâ, bi syabbin, panèka apangghi sareng na'-kana' ngodâ, qaimin, sè manjheng, yaqul, sè tor-mator otabâ sè mator, ya syab, ya man qalbi lahu muhib, wa nafsi lahu khadimah, wa syauqi ilaihi syadid, mata alqak. Èkowa. Ta' bâ', ya. Allah, Allah. Ya Allah. Jhân kèro'è. Teng-teng malem. Bilâ abdhina, Ghustè, sè tapangghi sareng ajunan. Lu, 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 lu. Sè maksod abdhina karo, anu, bâ' bilâ, Ghustè, ngoca'. Aduh, iyâ. Makè dhimèn, makè dhimèn, Ghustè. Ya Allah, ta' ancam sakalè, ta' ghi. Aduh. Allah. Kènto? Kèng ghun kadhâng adu'a panjhennengngan kènto, kèng kadhâng ta' sadar. Karena wasyauqa ila liqa'ik, terkejut begitu. Masih ta' èbâca, masih ta' budi bâca. Empon bâca. Dina, lalampana bângaseppo. Artinya ta' padâ bân essèna atè. Idi, kan Ghustè Allah, bâ'ân sè ngoca' colon, dhâbuna Ghustè Allah. Bân colon sè ngoca' kerrong ka engko', atèna ta' kerrong sakalè. Allah. Dâ'remma rèya. Èngghi ghâllu, na. Èngghi bagus maso' sowarghâ. Amin, amin, amin. Engko' kèng mon ta' kèng ngarghâi colon bân jârèya ta' maso' sowarghâ, jâ'. Lalu minimal kan lèsan sè sambung bân ulama sebelumnya tadi. Kèng jhâ' ngamallaghi atè ta' ngamallaghi kan pon lèsan sè ngamallaghi, Ghustè. Iyâ, iyâ. Hadir noro' kumpulan rahmat sè luar biasa. Allah. Masya Allah. Oh. Hadir kumpulan, Masya Allah. Ya man qalbi lahu muhib. Dhu man qalbi, sèdinèng atè kaulâ dâ' man muhib panèka cinta. Wa nafsi lahu khadimah, bân abâ' abdhina dâ' man khadimah panèka sè ngaddhâm, wa syauqi, bân kerrong abdhina dâ' ka man syadidun panèka bângèt. Mata alqaka, bilâ sè atemmo abdhina dâ' ka ajunan. Faqultu rahimakallah, moghâ-moghâ arahmat dâ' ajunan pasèra Allah. Ma alamatu hubbillah, dhinèng ponapa panèka tatengngara cinta dâ' ka Allah? Qal. Apa, Cong? Salam, apa, Cong? Dâ' remma can, Kèyaè? Bânnè adhâbu, bânnè adhâbu mon ka kèyaè, Cong, mator, Cong. Abdhina adhâbu. Ajâm sè kabhi. Oh, iyâ, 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 iyâ. Apa polè? Oh, bhârengnga Ka' Mamat, yâ? Bhâreng relatif. Iyâ, sala tarep. Iyâ la, bismillah, bismillah, iyâ, iyâ la. Iyâ la, iyâ. Ah, ada lebih sen. Oh, iyâ. Yâ. Iyâ, terros. Iyâ, iyâ. Oh, iyâ, beccè' teng lemolè. Iyâ, iyâ, ratina. Iyâ, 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 kèra mendeki, Bir. Iyâ, iyâ. Berapa? Boh. Oh, iyâ, iyâ la. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, bânnè tana apa mon 500, Cong? Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ la, iyâ. Assalamualaikum. Kaulâ lastarè madhâbu ka kèyaè ghi' buru koca'an. Ghi' ta' kana' lenga' ghânèka. La. Anu, kirim 150. Anu, madhâbu abdhina ka kèyaè. Abdhina kubur kèyaè koca'an. Arapa berbeda ya? Entah. Sekali lagi. Ya Allah. Faqultu rahimakallah ma alamatu hubbillah. Qala, adhâbu Syab, hubbu dzikrih. Panèka lebur adhikir dâ' ka Allah. Qultu fama alamatul mushtaq. Ponapa tatengngara rindu, orèng sè rindu? Qala alla yansahu fi kulli hal. Panèka kodhu ta' loppa ya mushtaq dâ' ka Allah fi kulli hal, è dâlem sadhâjâna bâkto. Tèngka. Ba'du ahlil ma'rifah hadarathul wafah. Dhinèng sabâgiyân ahli ma'rifah panèka dâteng dâ' ka ahlul ba'd. Dâ' ka ba'd al-wafatu, ponapa kematian, fabakat imra'atuh. Maka nangès pasèra rajina. Nah, binèna sè nangès. Bânnè ahlul ma'rifah. Faqala, maka adhâbu ba'du ahlil ma'rifah, "Ma yubkiki?" Apa yang membuat kamu menangis? Qalat, "Kaifa la abki?" Bagaimana tak nangis aku wa ana abqa minka farda. Dhinèng kaulâ panèka bhâkal odi' kaulâ minka dhâri sampèyan fardan hale kadhibi'. Ma' ta' nangès mon èdina'a sareng sampèyan kaulâ, Mas. Neng kadhibi' kaulâ dâ' budi. Bâkto ompamana la ta' kèra polè, yâ. Qala, "Ma hadhihi?" Ya hadhihi, Lè'. Hai ini, ana mundhu arba'ina sanah bakaitu syauqan ila hadzal yaum. Dhinèng kaulâ semenjak 40 taon, panèka nangès kaulâ karna kerrong dâ' panèka arè. Artèna hari kematian. Fa innahu, maka saongghuna hadzal yaum, yaumun, yaumu waslati, panèka arè sè, arè apangghina kaulâ, wa ulfati, bân cinta kaulâ, wa rahati, bân tennengnga kaulâ. Fa marhaban bihi, maka selamat datang bihi dengan ya hadzal yaum. Dârem, ya. Wa hukiya anna Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu hadaratu, panèka hadir dâ' ka Hasan Basri, ponapa kematian, wa kanu yulaqqinunahu. Bân bâdâ mereka panèka nalkènè mereka dâ' Hasan Basri asy-syahadah, dâ' ka syahadat. Fa fataha aini, maka mokka' ya Hasan Basri dâ' kedua matanya beliau. Wa qala, "Ila mata tad'unani ilaih?" Sampè' bilâ ngajhâk sampèyan kabbhi dâ' kaulâ ilaihi dâ' ka asy-syahadah? Wa ana muhtariqun ilaihi mundhu 20 sanah. Hale dhinèng kaulâ panèka terbakar kaulâ bi kalabân asy-syahadah bisa ghânèka otabâ al-wafa bisa otabâ al-yaum otabâ as-sa'ah. Mundhu 20 sanah, semenjak 20 tahun. Ètalkènè nèka manabi, napa nyamana, bahasa ghâjâ, nyo'on sapora. Ketika ètalkèn, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," pas mella' beliau ka'dinto. Ètalkèn malolo ko' iyâ, jâ. Ko' 20 taon jâ' ngarep rèya. Paghi' ètalkèn malolo, jâ. Angkan bâdâ sèttong kèyaè dhimèn è Mekkah. Sèdhâ lastarè kobhurrin. Pas tangghina sè nalkèna. Panjhennengngan nalkènè, "Bhunten, ta' langkong." "Anapa?" "Tako' ècambibi'in kaulâ dâri bâbâ." Bâdâ sè sanèka nèka. Bân kaulâ bâdâ bâkto ghânèka, jâ. Allah. Mon sakalèyan anu, Lè'. Nalkènan. Allah. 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 Nyebbhut, nyebbhut. Ko' cekka' ini. Masya Allah. Cekka'. Enjâ', cekka', ta' loppa. Cekka'. Dhâddhi, kèng ghânèka hal polè tangghâ, kèng ghânèka apa ngrasa, anu, ponapa nyamana pon cè' todusâ ka sè mayyit. Tapè bâkto Sayyidina Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahullah, bhunten ètalkèn. Dhâddhi ahlul ilmi wa ahlul wilayah. Sè bânnè pas anu cangkolang niku. Èngghi, lakar cangkolang sadhâjâ. Kèng bâdâ manabi ta' kalèro, sèttong sadah daripada sadah Al-Attas. Talkèn kèng karna ngèrèng Kanjeng Nabi. Engko' ta' mangmang sakalè ka Abuya. Kèng mon Abuya bisa adhâbu, masthèna makon mara talkèn ko' kèng karna ngèrèng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mon polana lebbi. Cè' sekken syariat, ya. Ongghi, kodhu syariat nèka. Ghi pala bâdâ sebagian ahlul ahwal, anu, rèken tako' sè nalkèn, ghi bâdâ rèma polè. Kèng ghun manabi teppa'an bânnya' santrè, bânnya' syariat nèka kodhu. Ghi, dân kaulâ, wala ilaha illa Allah, ta' ingkar, bhunten. Cè' lakaran. Kèng ghun manabi masyarakat, napa polè ghi nyo'on sapora pas sè matè dân kaulâ ampon talkènè ta' langkong kaulâ. Talkènè. Sèttong. Ah, bhunten, mesti cocok nih. Mantap nih. Aduh, ya Allah. Sèttong. Tan. Ngèrèng Kanjeng Nabi. Apa sih, Bang? Can dipakon Kanjeng Nabi ini. Allah. Abu Abbas talkèn, Abu Yazid Hamid talkèn, Syekh Karim talkèn. Qala ya hadi anna mundhu 40 sana bakaitu syauqan ila hadzal yaum fa innahu yaumu waslati wa ulfati wa rahati fa marhaban bi wa hukiya, wa su'ila. Sahl bin Ali rahimahullah an khafaqani qalbil Khalil. Bân ètanya'aghi pasal Imam Sahl bin Ali rahimahullah ta'ala dari khafaqani qalbil Khalil, dari gemuruhnya hatinya Ibrahim Al-Khalil, wa azizi qalbil Mustafa, bân ngalkala atèna An-Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Apa sè maksod khafaqan qalbi Ibrahim wa aziz qalbi Nabi sallallahu alaihi wasallam? Manabi molar, ka'ènto Kanjeng Nabi kan sampè' èsaksè'è bân sahabat dâri dhâdhân ka'ènto amonyè ka bingkèng. Deg, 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 deg. Enga' akadhi ka azizil, kadhi gidir. Seperti air yang mendidih. Kelepek, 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 kelepek. Kolpak. Ngalkal. Faqala khafaqanuhu minal khauf. Ghi ghânèka khafaqan, ghânèka padâ ongghuna bergejolaknya, amonyè sampè'. Panèka karna tako', wa azizuhu minasy syauq. Bân dhinèng ngalkala ya qalbul Mustafa panèka karna syok. Napa syok? Wa azizuhu. Azizuhu. Padâ ma'na ngolpa. Padâ ma'nana. Wa bakat Rabi'atul Adawiyah rahimahullah ta'ala inda mautiha. Ketika matinya Rabi'ah Adawiyah, wa dhahikat min sa'atiha, bân aghellâ' ya Rabi'ah min sa'atiha, dari saatnya ya Rabi'ah, faqila laha fi dzalik. Maka matorèn dâ' ka Rabi'ah è dalam itu, faqalat, "Amma bukai, adapun dhinèng nangès kaulâ, famin mufaraqati, maka panèka karna apèsana kaulâ, ad-dzikra, dâ' ka dzikir, ana alaili wa nahari, di sepanjang malamku dan siangku." Ma' nangès ajunan. Èngghi lastarè, lastarè sèdhâ nèka bâdâ sè amèmpè. Ma' sè para' sèdhâ'â ajunan ka'ènto nangès. Tapè pas sèdhâ'â, pas ketika sèdhâ, ma' pas ajunan ka'ènto mèsem, aghellâ'. Ghi ghulâ sè matèya kassa' nangès bânnè karna napa? Kèr-pèkkèran ta' solat malem polè, kèr-pèkkèran ghulâ ta' adzikir polè. Sepanjang malam, sepanjang siang ghulâ adzikir Ghustè Allah. Duh, ambu ko' la adzikir sè tè. Ambu ko' la mon sè tè. Ambu ko' sè maca Qur'an. Ambu ko' sè asolat. Ambu ko' sè anu. Allah. Ta' abhâjâng polè. Ta' abhâjâng polè ko' la. Ta' apasa polè. Ghi kadhâng dâteng pèkkèran nga' ghânèka bâ'-abâ'ân. Duh, ta' abhâjâng polè. Satèya bân ghi sehat bhâjâng-bhâjâng ko'. Kabâ'-abâ'ân. Kadhâng kan èbri-selimbri napa nga' ghânèka bân perasaan, bân nafsu. Mon Rabi'ah Adawiyah ro, bâ'ân ghu-lagghu, baca caca ghu-lagghu satèya, Pak. Al-an, al-an. Satèya pas jâng-bhâjâng, bân rit-wirid pas. Al-waqtul an. Oh, al-waqtul an, waqtukal an. Bânnè lagghu. Ya Allah. Kita ètemmo ghi' polè. Iyâ, dâpa' bânnya'. Wa amma dhahki, anapun dhinèng ghellâ' kaulâ, famin sururi bi liqa'ih. Maka panèka karna sururi kabhunga'an kaulâ kalabân atemmo Allah. Wa matat min lahdhatiha, bân matè Rabi'ah, sèdhâ Rabi'ah min lahdhatiha, dari saatnya dia. Marada Abu Darda radhiyallahu anhu, faqila lahu, "Ala nad'u laka tabiban yudawik?" Bân songkan pasèra Abu Darda radhiyallahu anhu, faqila, maka èmatorraghi dâ' ka Abu Darda, "Ala nad'u laka, ponapa ta' ngonjhânga abdhina kaangghuy ajunan tabiban, dâ' ka dokter, yudawika, sè bhâkal ngobâdhi tabib dâ' ka ajunan?" Faqala, maka adhâbu Abu Darda, "At-tabibu amradani, dhinèng dokter panèka sè masakè' dokter dâ' abdhina. Tala syauqi ila rabbi, lanjhâng ponapa kerrong abdhina dâ' ka Pangèran abdhina, wa ila qurrati aini, bân dâ' ka celleppâ mata abdhina, Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila ikhwani, bân dâ' tan-tarètan abdhina, alladzina madhau, orèng-orèng sè ampon berlalu, sè adinginèn mereka dâri sabellunna abdhina, wa inni akhafu an ufarriqa anhum, bân saongghuna abdhina panèka tako' abdhina dâ' kodhu apèsa abdhina dâri mereka." Songkan ajunan èngghi ènyarèyaghi dokter. Jhâ' dokter sè masongkan nèka, èko. Allah. Jhâ' dokter jhâ' nèka sè masongkan. Empon tèngghâl jhâ' kerrong kaulâ pon. Kerrong pon. Kerrong. Kerrong ka dokter ghânèka. Kerrong ka Kanjeng Nabi. Kerrong ka ca-kanca abdhina. Wallahil azim. Insyaallah. Dân kaulâ ajunan sadhâjâ, manabi lakar acampo-campowan kadhi ka'dinto lillahi ta'ala, mukhlisina lillahi ta'ala. Amin. Insyaallah, tadâ' sè palèng èkakerrongè lagghu' dhing matè kecuali nèka. Oke. Sobung. Ya Allah, enga' dhing la Jum'at lagghu' nè kobhurân lagghu'. Bâjânin Ghustè. Allah. Kenapa sih? Kan sè arghâ sè èkakerrongè kan? Kan sè arghâ. Ghi' bânnè ghun kompolan nèka, sadhâjâna kompolan-kompolan sè lillahi ta'ala, bân è dâlem essèna lakar ngèbâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesthè èkakerrongè, karna ghânèka lakar semma abâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyid Muhammad, engko' mandhâr matè neng ngèdhing kitab. Oke. Nih ya, dan santrè. Di antara kitab-kitab aku, dalam keadaan aku berpuasa. Wa kana Dhunnun rahimahullah ta'ala yaqulu lailatan ila sabah. Bân bâdâ pasèra Dhunnun rahimahullah ta'ala panèka, tor-mator Dhunnun è dâlem sèttong malem sampè' pagi. Al-Mustaghath, Al-Mustaghath. Allah. Tsumma dakhalahu sakinah, kemudian maso' dâ' Abu Hurairah ponapa tenang. Faqila lahu fi dzalik, maka mator dâ' ka Abu Hurairah dâlem ka'dissa, faqala, maka madhâbu, "Nadhartul bariha bi ainis sir," ngabâs kaulâ al-barihah tadi malam, bi ainis sir, kalabân mata hati, min mulahadhatil haq, dari ngaoladna Allah. Min, ya, fi. Fi, è dâlem ngaoladna Allah, hatta basata ilayya, sampè' ngampar Allah kaangghuy kaulâ bisata mahabbatih, dâ' kahamparan cintanya Allah. Wa ghalabani al-ishtiyaq, bân ma'alèndhi otabâ Mennang. Mennang otabâ dârâ mangkè. Makala dâ' kaulâ, ponapa rindu dâ' Ghustè Allah. Fastaghatstu, maka mènta kaulâ dâ' ka Allah bil khuruj, dâ' ka kalowar dâri dhunnya. Kama yastaghitsu ahlun nar, seperti sè mènta pasèra orèng naraka kalabân kalowar, dâ' kalowar dâri naraka. Kaulâ malem jhât mènta ka Ghustè Allah, pakalowaraghi abdhina dâri dhunnya, padâ bân mèntana orèng naraka kalowar dâri naraka. Ghi mon pon, apa ngarasa? Yakni bi ainis sir, bânnè bi ainil ras. Jhâ' kaulâ ngoladhi Ghustè Allah bi ainis sir. Ghustè Allah nèka apa menghamparkan hambal otabâ hamparan cintanya ka kaulâ. Napa ghi? Nah, tadâ' sè laèn, Mas. Subhanallah. Al-Mustaghos, Al-Mustaghos. Al-Mustaghos. Sampè' kaulâ apa artèna? Al-Mustaghos itu sè èpènta'è rahmat. Mustaghis sè aparèng rahmat. Nèka sè èpènta'è rahmat. Al-Mustaghos itu Ghustè sè èpènta'è rahmat, sè èpènta'è rahmat. Ngèrèng pas pakalowar abdhina. Pakalowar abdhina samangkèn. Pakalowar dâri dhunnya ka'dinto. Allah. Ya, jhâ' susu-susu. Di morok, ah. Dhimèn, dhimèn. Astagfirullah. Ya Allah, dan kaulâ. Dhimèn pernah lalabât ka sèttong tempat. Ka'dinto mandhâr salamet sadhâjâ tanggi. Ketika pas, kadhi pas al-maut jâ, nèka takerjhât aghelluk ka tarètanna ka èparra. "Ka', Ka', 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 Ka'," pas tako'. "Ya Allah, sapora'aghi, Ghustè, sapora'aghi, sapora'aghi." Ta' onèng pas dhuli, anu, kaulâ ta' ngèdingngaghi polè. Anu, tako', anu, tako' suudzon. Kè tako' kan. Tako' kan. "Ka', Ka', apa neng, neng, neng?" Paggun tako'. Sèdhâ. Cè' tako'. Dhâddhi mangkana, yani, usi nafsi, jhâ' mola, maènga' ka abâ' dhibi'. Dhigghâl makè pal-toppal abâ' ka'dinto. Bâdâ remma polè. Manabi pas rabu, tamoy ghânèka, sè ta' bisa ètola' ghânèka. Torè salèng paènga'. Pas pakellar pas. La ilaha illallah. Dinah makè abâ' teppa'na ngamma. Bâdâ remma polè. Mè' pola maso', "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ngambellaghi sè èdhâbuwaghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahida, wa rabban syahida, wa nahnu lahu muslimun." Kan èberri' amalan, jhâ' la. Iyâ. Senjata, jhâ' la. Iyâ. Iyâ, senjata. Jhâ' sè bânnè paperrang arèya. Senjata panyo'on, bânnè senjata perrang. Senjata ngadhebbhi sè ghi' buru. Iyâ, enjâ' ro kobhurân sè dâlem, arè sè belluna kobhurân, yâ. Iyâ. Iyâ. Bâdâ orèng anassa' sakaratul maut. Ètalakènè. Enjâ'. Allah. Enjâ'. Oke. La ilaha illallah. Enjâ'. Iyâ. Oke. Pernah ngolat. Cuman ollè beberapa saat bârâs polè. Apa bâ'na mon ètalakènè Allah ma' enjâ'? Arowa tabâreng bân ajhângnga sètan, enjâ'. Anu, sè dâteng sètan nang sanèka. Sètan. Dua, dua, dua. Enjâ'. Ghi' buru meninggal. Oke, padâ nalakènè. Oke. Abâreng. Bâdâ nga' gini, geng. Mangkana kita pagghun abâli ka a'maluhum al-yaumiyah. Ta' ollè suudzon ka orèng pasèra bisaos. Menapa polè orèng bhâghus pas sèdhâ, pas abuk-gulubbuk, ampon. Tako' èpangataowèn bettessa bidadari pas ta' kellar. Abuk-gulubbuk pas. Oke. Naam, "Tsumma nadhartu ila sururil mujtahidin," kemudian nèngalè kaulâ dâ' kabhungaan orèng-orèng al-mujtahidina fid dunya, "wa mu'anasatil muridin fi dhulumil layali." Artèna mujtahidin fil ibadah atau bil ibadah fid dunya. Bukan orang yang sungguh-sungguh di dalam mencari dunia nih, la, la, la. "Wa mu'anasatil muridin," dan mesranya orang-orang yang mencari ridha Allah, "fi dhulumil layali," di pettengnya bânnya'-bânnya' malem, "wa iftirashihim al-jabhah," bân alama'an mereka, alama'aghin mereka dâ' ka dâina, "baina yadi allamil ghuyub," di depan allamil ghuyub, "bi shafa'il qulub," kalabân bersèna soccèna atè, "fadakhalat alayya sakinah." Nadhartu nèka bânnè ngabâs, kèr-pèkkèr, ko. Maka maso' dâ' ka kaulâ ponapa tennang atè. Qala Uqbah bin Salamah rahimahullah ta'ala, "Ma min sa'atin yakunul 'abdu aqrab ila Allah min hin yakhirru sajida." Tadâ' dâri satu saat sè bâdâ pasèra kabulâ. Aqrab panèka sè lebbi masemma' dâ' ka Allah. Min hin yakhirru sajida, ètèmbhâng dâri saat, ya, min hinin yakhirru sè jatuh dia sahalè sojud. Wa ma min khaslatin, bân tadâ' dâri sèttong parkara fil abdi ahabba ila Allah minasy syauq. Yakunu ahabba ila Allah minasy syauq ila liqa'ih. Ètèmbhâng dâri rindu dâ' ka atemmo Allah. Wa fil khabar, "Ni'mat tuhfatu lil mu'min liqa'u maulah." Jadi, sebaik-baiknya hadiah bagi orang mukmin, apangghi, apa sih, Pangèran mukmin, ya Allah. Al-mu'min, Allahumma ij'alna minal mu'minin as-sadiqina fi imanihim. Qala Muhammad bin Yusuf rahimahullah ta'ala, "Lau khuyyirtu," jika diberi pilihan aku, "baina an a'isya fid dunya mi'ata sanah," dari hidup aku è antarana odi'na kaulâ è dhunnya 100 taon, "a'budullaha ta'ala," sè nyembhâ kal nyembhâ kaulâ dâ' ka Allah, "la a'sihi tarfata 'ainin," tor ta' maksiat kaulâ dâ' ka Allah sakejjhâp mata pun, "wa baina an amuta," bân è antara matè kaulâ, "lakhtartul maut." Ya, orèng-orèng anu nèka. Maka yaktèna, maka demi Allah, bhâkal mèlè kaulâ dâ' ka matè. Anu, Muhammad bin Yusuf, dâ' remma sampèyan èberri'na pèlèyan bân Ghustè Allah nèka, can malaèkat. Matè samangkèn, otabâ 100 taon aghi' èparèngna panjhennengngan sareng Ghustè Allah. 100 taon nèka sampèyan ta' maksiat sakalè, ibadah terros. Pas ompa'an bâgi ka majanin 100 taon nèko, can. Wonten Muhammad bin Yusuf, demi Allah, jhâ' sakèng bringa'en, kaulâ mèlè matè mangkèn. Napa, pon? Syauqan ilallah. Bânnè apa ngrasa anu nèka, pon. Èlang, pon. Jhâ' sakèng bâ'-abâ'ân. Bân ghi' rajâ dhusa, cong, can anu. Dhigghâl kaulâ pokok tapangghi bân Ghustè Allah, kaulâ ghuna kalangkongnga Ghustè Allah. Kaulâ pon èpodi bân Ghustè Allah. Èpanyaman bân Ghustè, ghuna kalangkongnga. La bâdâ remma bhâi can Ghustè Allah marè kènè. Hal. Orèng ngarè hal. Iki napa, Nabi Siti Muhammad bin Yusuf pun tentang kènè jawabnya. Iyâ pon possa, amalla possa, maksiat tadâ'. Qila wa lima dzalik? Karena apa itu? Qala min syiddati ishtiyaqi ilaih. Panèka karna sangeddhâ kerrongnga kaulâ dâ' ka Allah. Allah, waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.